Y Crwban a'r Ysgyfarnog. Unwaith, roedd Ysgyfarnog yn brolio am ba mor gyflym yr oedd yn gallu rhedeg. Wedi blino clywed yr Ysgyfarnog yn brolio, heriodd y Crwban ef i ras. Daeth holl anifeiliaid y goedwig i wylio'r ras. Dechreuodd yr Ysgyfarnog rhedeg i lawr y ffordd, ond o fewn eiliadau, pwysodd yn erbyn coeden i orffwys. Sut wyt ti'n disgwyl ennill y ras yn cerdded mor araf araf? gwaeddodd yr Ysgyfarnog i'r Crwban. Gorweddodd yr Ysgyfarnog i lawr a syrthiodd i gysgu. Mae digon o amser i ymlacio, meddyliodd. Cerddodd a cherddodd y Crwban. Nid oedd eisiau rhoi'r gorau i'r ras nes iddo gyrraedd y llinell gorffen. Calonogwyd y Crwban mor uchel gan yr anifeiliaid nes i'r Ysgyfarnog ddeffro. Hwrê! Cododd yr Ysgyfarnog, ac ar ôl ymestyn a dylyfu gên, dechreuodd rhedeg unwaith eto, ond roedd o'n rhy hwyr, roedd y Crwban wedi croesi'r llinell gorffen. Felly, ar ôl hynny, atgoffodd yr Ysgyfarnog ei hun, Dim mwy o frolio am fy nghyflymder fel mellten, araf, araf enillodd y ras.